Man dadi ngecolan kénten di Pak Man. Con permén, Pak Man. Ada nak nutup, ada. Ajak ya simbang nak gila-gila nutup. Wéh, napi nika, Pak Man? Saih tiangé, saih tiangé. Aduh. Saih tiangé. Sing dadi orang timpal, pedih. Oh, nggih, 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 nggih. Sopan baju kena datang kenapa ya? Mengké nih, Raju. Bingung tuh kéngkén apa? Apa tuh nih? Pakaian malu nih. Terus yang bingung mana? Terus saih tiangé, terus kan nutup nika. Nah, itu apa? Sing dadi orang timpal, berarti pang saih mun nyambatang iya. Saih itu apa? Timpal ya, tapi sing dadi orang. Bu, padahal timpal setengah. Oh, beli bisa aja. Endang. Ke dija tututna, Pak Man? Kata mriki, mara bebagian permén. Kalau nya mengedi nu ngoyong sih. Oh. Téh, Mat. Yo nané, saya nenang apa mani? Cenik. Oh, kenapa, Pak? Napi nika, Pak? Ya? Napi nika? Yang mesti ngerti, mesti nutung mana? Terus nutung itu? Kija lagi milu, no. Karena bisanya bincang sama sekali 19 jam 2 yang ten. Ija aku cah memang lemah. Saja ya kéné ceket. Ngiring tes ya coba nih. Ayo, ayo, tes. Ayo. Saja ya kéné nih. Sing welkak ya nih. Bah. Bercanda napi gua seken niki. Ten, seken, seken. Nah, nah, saja ya kéné lemone sakti nih. Coba ke kau kita yang mulai makesiam nih. Nah, nah. Seken ya, Pak. Seken, cara ngetes oleh kan sing nyingakin, kecuali tapi angin cara terserah. Seken niki ya, seken, seken jangan mau. Nah, itu lah udah. Itu lo udah. Ya, ya, kayaknya caranya ya, tiang sing. Nah, coba anu, coba anu, pang taén, pang tawang. Yang ini kan cukup nggih? Nggih. Nah, saja ya. Aduh. Nih. Sini berdua selempor aja, Bos. Mak deh, deh, mak sih, Pak. Uli pléleng nih, tekep matané no, pas saja tawangané. Nih, tekep ampun, oh, betegul tiang niki. Tekep matané. Cara Pak Banten, Pak mana? Dan tiang selawang bepedang nih, Jok. Gus Haji penasaran kan? Pun memeteng niki. Nah, nah jani beh. Pilih satu kok gitu, Pak. Pilih. Makelo aja metegul nih. Nah, jani bedengang kesaktian sia. Ah, napi nika tuh? Angka kuda né ya. Angka kuda né matundik né. Nah, édéngang buat kesaktian ci jani saja ci betel tinggal. Ya. Apa tuh? Satu. Cepeng ya. Cepeng ya. Wih, dua. Saja ya. Sing nyak ngomong ya. Sing nyak ngomong. Nah, jadi karo orang dia pang nyak ngomong. Karo tiang orang, karo om petang iban sih. Ngomong. Coba, coba tes dulu. Coba, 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 coba. Coba, Pak Pandé, Pak Pandé, coba. Paman, tiang nyoba niki. Deng orang, deng orang. Deng orang, tiang kan nunjuk niki, Pak Man. Beh, tawang ci rasané jani, beh, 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 tawang ci rasané. Nomor kuda? Hah? Telu, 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 telu. Telu. Saja ya sakti. Aji cek tawang seken di tiang era. Nah, jadi Déwa Ayu pang nundik boleh. Nah, nyén itu tadi. Iki napi né tundik tiang? Ada orang. Énggal deh, Mang. Apa né tundik tiang? Énggal deh, udah mekluk-kluk no. Harus énggal niki. Dua, dua, dua. Bah. Saja. Saja sakti ya. Sakti. Bisa dijak kena kena nyang ni. Béh, suun, bah, tuh, kenyel. Orang magedi, mana magedi? Tuh, teman, angkal cang bingung, bener, tutuga ge uling busan. Tapi jeg sajan Pak Man meranen sene. Sing juk, juk, juk. Tiang jin masabuk poléng sing nyidang, sing kalang Pak Man masih lo. Sing lutung manten jadi peler nih. Kekija nih jadi itu. Ubar ya. Sing kang wang nih, pang magedi manten tuh. Yakti jog inguh mana? Apa? Jangan nih misalnya sih banget tidur. Ija yang magedean magedi. Mangkin, mangkin nih, amos siap magedi keorahan tiang. Wah, apa aja bekel lah Pak Man beli Buléléng nah. Saya nak mulai saya yang diabiani tutu ke bang. Eh, ci, merkak ci, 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 dengar malu. Nah, kebangnya lu, jep. Pan. Sekan tuh. Ini Wayan ini sing ketawa. Kadang nak sengaja sing sing. Eh. Di samping di apa ngoyo? Oh, beboya gitu. Di coba ngoyo. Nah, si kegén, si kegén banyak jemet kasing mengganggu tau nih. Ngoyong. Sing tiang ngai-ngai, dika ngoyong. Oh gitu, pijak aing. Pantes percaya jangan majak ajan sabuk Buléléng. Kacau yo. Tapi dan daging. Cuma lemen lemen ngugul. Mau merekak iki. Ada sing tiara beboya. Tapi sekeni bener kadang. Satu, dua, tiga keni. Kunci ini di tiang niki kunci nih. Oh, apa ya? Tiang memang kode ya. Maksudnya berapa? Niki nak wénten kode. Kode? Kode niki. Yén wénten sakadi Gung Aji nundik angka 1. Nggih. Tiang ampun be. Nah, énggalan, Dék. Dék ci makelo. Nah, nika pun kode 1. 1, kénten wé pun. Berarti nah ke 1. Nah, ke 1. Yén nomor 2, Pak Pandé nundik. Énggalan, Dék, nah. Énggalan. Aéng makelon sia. Énggal tuh kode. Énggal tuh kode nomor 2. Oke. Yén nomor 3 nika tuh. Iya, iya, iya. Ah. Ba, ba, ba. Ba, ba beres nih, ba beres. Ba tuh. Artinya nomor kodenya nika. Nah, énggal ba. Itu kode nika. Oke. Nggih. Kode sakti ya berarti niki. Cek kode saji milu nguluk-nguluk. Berarti niki ampun boleh masetelan Gus Aji ya paman ya dan. Sejatine-ipun nak sakti, nak niki dah lemah lengah nika. Makejang, udah sami keni niki, aduh. Dia mau uluk-uluk apa kanan? Gus Aji barang niki nguluk-nguluk di tiang sareng sami niki. Tiang aja eno, tiang sing nyak kan pelih tiang eh. Saya memandi itu. Berkat ini. Ubar, ubar, terus, ubar. Ubar. Ubar, terus deh. Sek sajan, makejang ajak kuda, ajak 20 adi kuluk-kuluk kén Paman. Kén Paman aja, aja. Oh, Supatman. Cek sabuk, sabuk Buléléng bang ngencan ajak kalah pada sabuk Gandapura. Pantes masiam ya beli pandir. Atuh pasti patah maseka kéné lho. Sak kunciné niki, kunciné sami. Pasti, pasti, pasti maseka nika, maseka. Oh, jak. Ah, berarti uluk-uluk bakat jago-jago. Oh, jak kadén, kadén. Kadén, kadén. Tuh juga kénten bareng nguluk-nguluk. Sekadén nak seken ban jak onyang kena bona satu, dua, tiga, kena. Aduh. Nggih, ampura, ampura niki. Nggih, nggih. Ampura niki. Nggih, niki nak sujatine nak ikut tanaman api. Oke.